Тӗп хуламӑр ҫуралнӑ кунӗ умӗн «Шупашкар сувенирӗ» конкурс иртет. Унта ал ӑстисем ҫеҫ мар, усламҫӑсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Конкурса Шупашкар хула администрацийӗ тата Чӑваш Республикин суту-илӳпе промышленноҫ палатин союзӗ йӗркелет. Ал ӗҫӗсене ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Сувенирсен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑмалла. Вӗсене кирек мӗнле материалран та ӑсталама юрать. Конкурса хутшӑнаканӑн ал ӗҫӗн хакне те кӑтартмалла. Чи лайӑх ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене укҫан чыслӗҫ. Пӗрремӗш вырӑншӑн 30 000, иккӗмӗш вырӑншӑн 15 000, виҫҫӗмӗш вырӑншӑн 10 000 тенкӗ парӗҫ.